Nollywood actress Georgina Onuoha don give Eniola Badmus woto woto. My correct correct people dem, Nollywood actress wey dey call am say Georgina Onuoha don come out o, come talk say the way wey Eniola take arrest that babe, dey parade her, e say e no make sense. Say she no be criminal. Why they go arrest her, dey parade her, and she no even suppose to arrest her in the first place? My correct correct people dem, even when me I see the video, I was like, ah ah, for night fa, dem dey arrest for night. I was just confused because it's not, I don't know, you know, I don't know whether they did wrong or right, but I just felt like, do they arrest in the night like this? You know, there was a video where she been dey talk say this very girl dey talk say anything wey happen to her, say make dem hold Eniola Badmus. You go hear for that video as they try to break her door. You guys, I'm in serious soup. Eniola Badmus have called police. They're at my door. They want to break in. I'm in serious problem. You guys, I need help. I need help. They want to break my door. I don't know if I should jump window, but I'm staying in a fourth. Hey God. Please, please, guys, share this. I don't know. They're about to break my door. Anything that happened to me, you guys should hold Eniola Badmus responsible, please. I come say, ah, na so for night. Hey God. Okay, so Georgina don come out, come talk one or two. But first first, make we watch the video so that we go understand wetin Georgina been dey talk. Ego, how far now? Ego, what's up? Wetin I do you? Nothing. You just decide to just spoil my name. No, you can't be sorry. We dey go court o. No? Me be And the girl wey call me professional pimp be this o. Professional. How far now? I don pimp you before. That your friend, where she dey? You go provide am o. Shebi you say one friend. Shebi she no get the friend again. Turn, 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 turn. Ah, she go come back. But na she go be your witness. In any functional society, if someone defames you, it is within your right to seek damages done to your reputation. What she did was wrong and defamatory. Eniola, at Eniola Badmus, your next line of action will be to sue her for defamation and seek restitution. Arresting her means you are equally breaking the law. Slander or defamation is not a criminal offense that warrants arrest, and parading this young woman like a criminal. Yes, she defamed you. Sue her for damages. This is abuse of power and intimidation on your part. Use the law diligently and not oppressively. Shame on the police officer indulging in this nonsense. At Eniola Badmus, you are within your right to sue her for defamation and damages done to your person and name. Arresting means you are equally abusing the law. Right of speech is our right as well as yours. If she threaten your person and wish you bodily harm, yes, then arrest her. This power play or show is laughable and beneath you. Let it go now and take her to court. Stop parading her like a criminal. At Benjamin Hundeyin, your men should not be engaged in such ineptitude. This is abuse of power, and the police should not be used as a weapon of intimidation. We are in a democracy, and the rule of law must prevail over personal grievances. This could amount to kidnapping by Eniola Badmus and members of the police force. So, my correct correct people dem, mixed reactions. Some people come dey give Georgina woto woto, say her too no don dey too much. While others come say, "Ah, finally, person wey get sense don chook mouth put for the matter." Where are our learned colleagues so in Zabizin? Where are thou? Where are thou? Come and tell us all about this. So Nigerian law o, gbogbo tigbo o, come and tell us, like, is Eniola wrong? Even that arrest in the night, is that how it's supposed to be? Make una educate us. So knowledge, they say it is power. Because some people dey talk say, "Ah, make Georgina sit down, she too do." While others dey talk say wetin she talk, say na gospel truth. Wetin una think about this matters? Because me as I dey so, I no know. I no know whether Eniola do well. I really can't tell whether it's lawful or not. All right, so comment. First person say, "All this yen yen because we are in a stupid country where everything is obtainable and the poor are being treated with scorn. This lady may actually be saying the truth, but because she doesn't have someone, they turn everything against her. Always consider some possibilities before you conclude. Even if she is right or says the truth about Eniola, nobody will believe her or listen to her. Nigeria is a country where the rich and well connected will always suppress the poor." So she for know the country where she dey now, then know how to behave and know what to say. All right, the second person say, "It's easy to have opinion when it's not your battle. Nigeria is not abroad. This is Nigeria." To. The third person say, "Georgina is absolutely right." Secondly, Gistlover said the same thing about Eniola with receipt and she didn't do jack. So why this? Let me guess, she's a nobody. The last person say, "Eniola no go go look for this best shege comot for her body. You think say na America? This is Africa. You anyhow you collect." First person say, "Criminal defamation, whether na character defamation be one right o, is an offense punishable under section 375 of the criminal code. You can pursue the criminal or civil aspect or both at same time or one after the other. Stop being sentimental." Then the second say, "When you go through comment section, you'll find that we deserve our leaders. Oppressive society, that's what we are. Madam oppressing maid, politician oppressing the mass, oga oppressing gate man, the rich oppressing the poor. Guess who is selling Eniola now? The victims of tomorrow." The last one say, "Georgina Onuoha is so right. What Eniola is doing is abuse of power. She should sue the girl for defamation and stop parading her like she stole or killed someone." My correct, correct people dem, wetin me I wan talk be say, if you dey Nigeria, we already know how this country be. Una hear wetin that person write na that comment. He say the rich oppressing the poor, this one, that one, that one, that one, and all that. You suppose know your country. The first day wey I do that video, I was scared for her. I say, "See this babe o, Eniola wey be say na dem dey power now. Na dem dey power now o. Her father na im dey power now. Then you come sit down, you dey do all these things, dey do all these things. Eh?" Forget, all of us, we know how the country be. We know. That's why we have to be careful. They say when you go to Rome, you behave like a Roman. We know how people use power here in this country. We know, no be say we no know. And now e come even be say na you come go find trouble. You see am? That's why it's even so hard for people to defend you. Because na you carry yourself go find trouble. Eniola dey her own dey find her garri. Na you carry yourself go find trouble. That's just it. They say when trouble dey sleep, nyanga go wake am. Na wetin e dey find? Na wahala e dey find. Wahala e dey find yo. Na wahala e dey find. Na wahala e dey find yo. Una no go sign me. Una dey enjoy. Hey God. Una dey enjoy free better music like this. Okay, oh, no problem. No wahala, no wahala. I dey, I dey. I will continue to dey entertain una for free. One day una go gather all my money, all my money for this music wey I dey sing for una. Una go gather and pay me. All right, oh, my correct, correct people dem. Jokes apart, the Bubu Lala know where she from. She know, she know, she know. She know Naija me country, she know. That's why she supposed dey careful. But may Eniola forgive am, abeg. May forgive am. I'm sure say this Bubu Lala don learn her lesson. I sure say she don learn her lesson for real. May forgive am. All right, so my correct, correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.